Ada tahu nih. Oh iya, iya. Muang kakak kaputra. Aduh, ruang sana. Titiang, titiang, Ratu. Dadi kita lauk-lauk lawan sira marucuté. Oh, tanah ogah. Wacana nika ni dah. Titiang ring Ratu wénten baos saking Ida Anaké Agung. Inggih patut ke Ratu. Mangda gelis medal ngrauhin ring paseban asapunika. Napi makawinan kadi titiang, titiang parekan kasareng pianak titiang. Matur Ratu, mangda sida Ratu. Puniki tedun ring paseban sampun kacantos ring kaki aji muang semeton Ratu sami. Raris, raris. Yan tuhuning samangkana. Wang matek rukun. Mapan sira mara di tobe payu anapak maring wonten ing pertiwi jaya. Raris. Mangda ring ajeng. Titiang sampun siaga, Ratu. Raris Ratu napak maring. Raris, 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 raris. Raris, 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 raris. Sampun kajantos ring paseban. Ratu, Ratu. Sang Kapila Triwa. Puniki nanak Iratu Sang Maruti sampun napak ring ajeng Iratu. Matur, matur, Ratu. Wah, soak kabeh. Sira mara cukup rekak lawan bapa. Titiang ngojah wetanane nanak. Sugra, sugra titiang Maruti Bayu Suta sampun nangkil ring ajeng aji. Ini, wah, kena cakap bapa. Dumadak titiang nénten kekeni raja pinulah, kénten raos Inanda. Nénékku. Hai, nggih. Déwa, déwa mula putran aji né déwa. Apané aturané déwa? Mano déwa ada tentang ring aji. Kénten. Apa ada suara? Marmitane angutus nanak pamaruti kéné. Menawi wénten napi kang karya dados piaji nawin titiang kadi mangkin kadi asapunika atur Inanda. Yuh, kita nanak kumarga. Wapanane ling sirang Naranata Ragu Tama. Nah, ané jani nyén sangkal aji naukin buka déwa, ada baos Ida Betara Aji, sugra pabanget Ida Betara Rama, kéto nyén baos Ida Betara Rama. Sangkal naukin déwa, Ida Betara Rama. Wapané sida, agawa ikanang pepasman. Nah, sangkalin aji naukin buka déwa, mapan aé. Kairingan Ida di paseban mabebaosan sing kéto bener. Mangkana, mangkana, saudara itu. Nggih, kadi asapunika. Baos Aji, raris, raris, Ratu. Iya. Yang bapa Kapiraja Sugriwa. Yan tuhuni bakata. Duh kapanggihang sira nanak pamaruti. Wani singkal maliwat sodar sira. Bapanku Kapiraja Sugriwa. Inggih titiang ojah kadi Ida Betara Sang Maruti. Nah, kénkén ja, raos aji titiang kal sairing, kan ja titiang ten ngiring. Ida titiang ten purun tepang ring raos aji ida, sing nggih. Bantu kuding mangkana. Wah, sama kena, sama kena sirang, apa kena. Duh, yén di déwa ibu, kénkén ja raos ajiné déwa. Di paseban déwa harus ngiringang kadi. Wah, kita, kita. Wah, ngada kedua. Bepraya sirang bapa. Mangki lawan sira sira. Sri Naranata Ragu. Nah, kéto nyén. Mangda nangkil ring sang. Bener dah. Inggih, Ratu. Raris, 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 raris. Bangun, bangun. Nah. Inggih, Ratu. Sang Kapila Sugriwa. Riantukan sampun jangkep puniki ring Sabha Agung. Duh, kita cara ketawalen. Inggih, titiang. Inggih, titiang. Wah, kita tumanggi lawan sira, sira. Banggiang sikian titiang tangkil ring Ida Sang Nata Prabu, Ida Sang Rama Nirmala. Melang alih tongos bancani dah. Nah, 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 nah. Singgih, Ratu, Ratu. Sang Rama Déwa katekanin ring Ida Sang Truna Laksamana. Raris, raris Iratu medal sané mangkin. Puniki para wanara pepatih drué sami sampun. Langkung sami siaga nyantos pamedal Ratu masing-masing. Jani Ida. Sareng hari Ida kepanjang. Manggihin Ida Patih. Titiang ngojah puniki kadi wacanan Ida. Nah, Déwa, Déwa, Bapa Sang Kapindra Raja Sugriwa. Katekanin Bapa jemawa. Muang watekin wenara makejang. Utamané Déwa, Déwa Maruti, Nila, Anggada, Nala muang Sepati. Kadi asapunika raos Ida. Sakéwala samaya, samayang nah. Dadi kasép anaké buka tiang sida rauh iriki ring paséwan. Inggih Ratu. Sira Sang Ananda Ragu Tamana. Inggih titiang Ratu, Ratu titiang ngojah adi. Sang Kapi Raja Sugriwa matur, inggih titiang, titiang Sang Prabu napi wénten malih jagat ketén baos ring sikian-sikian indaran Belisa. Dening pikulun kang kakening. Sida katrima sembah ulun ri kalaning kaya. Napi ja baos Palungguh Ratu titiang acan ngiring titiang ring Ratu asapunika. Mapan sida sampun lumaku ri kalaning mingkini. Mapan kang swaraja karya. Napi té wénten pacang bebaosan tetiba ring sida titiang, nikang, nikang mangkin saketiang bebaosan. Ya, kawalah kemangke lawan sira Sri Kapindra Raja Sugriwa, katekapin juga para were sedaya. Nah, titiang kairing, napi té wénten baos titiang kairing, kalau titiang sareng magenah, titiang sareng sami niki. Raris, raris, raris. Bagas sapunika atur pepatih. Oh, pandang dening sira dasanana. Ratu ningalaki. Nah, titiang ngojah niki wacana. Nah, Déwa, Déwa Bapa Sugriwa. Mapan suba makelo rabin tiangé, Ida Diah Déwi Sita kapandung olih Sang Rawana pinaka rajané Langkapura. Nggih. Anu mari kanyang beprayu mari kanang. Amri sira Ratu Putri. Dadi anaké buka tiang menyet bakal kema ka Langkapura, nindihin raga bakal ngalih adin tiang, rabin tiang. Raja nang, raja nang. Nika maosan sira pepacen. Yuh, sira Ratu Tama Dria. Inggih, Ratu, Ratu. Titiang matur ring Pangulu Ratu, titiang kapacen magenu titiang waduh nadak titiang sami. Yan tukuning mangkana. Sira Sri Kapindra Raja Sugriwa. Nah, napi ja wénten katiba baos kén? Sairika rika kanan tau. Napi ja baos Palungguh Ratu? Ya, apa ja mau palingan itu? Ewala ulun ada tanya lawan. Sangapa wenang mun ati Senopati? Wah, sekarang apa? Titiang ngojah wacanan Ida. Ratu Bapa Sang Jemawa, nah mirip ada liu wenara. Nyén mirib ané pacang patut tur sida pinaka senapati kema ka Alengkapura, ané mula bapa pangicén panugrahan kadi asapunika. Raos sida. Inggih. Anakku sira Sri Depraya ngadekaken senapati kaya. Inggih, titiang mangkin titiang sairing kadi baos Gusti Ratu, napi ja wénten paica baos titiang sairing. Titiang magenduh, titiang sareng wadon titiang. Wah, sirang bapa nyamawa. Wapanan ling wajananda kaya. Nah, Aji, Aji, tiang marasa matetangisan baos Ajiné, tiang nawang baos Ajiné. Mapan sira bapa angutus Depraya, ulun sira kaping Raja Sugriwa, pinaka senapati. Nah, mula tiang lakar anu kal dadi senapati. Meni Déwa Aji kén. Yén mangkana tan ada mundur sepapat, sirang sira kapinda Raja Sugriwa. Nah, baos napi ja nika? Titiang mula kacairing ring Ida Anaké Agung. Waduh, sang sira sang Ratu Tama Tenaya. Déwa, Déwa, dipisah. Yén mangkana sajaran sira, sira bapa sang Yamawa. Yén napi ja wénten baos titiang. Dadina sira kapinda Raja Sugriwa. Sairinga di wacana. Oh, apa kowe tadi? Ya, tunggu sama kamu yang enak mangke dong aku, barusan. Nah, Déwa, Déwa Sang Kapinda Sugriwa, yén saja kéto cara atur déwané, lan kema ka Alengkapura. Amitraya, tumut sirang sira kapinda Raja Sugriwa. Nah, mangké titiang panjaga mirib kadi baos Palungguh Ratuné, titiang Patih Sugriwa, titiang enten tepang titiang asapunika. Mangkana juga wenara makadohan. Méh-méhan juga pada lah. Pada among jiwa prana. Nah, para watekin wedara makejang, melang déwa ngaba raga. Apan musuhé dahatin mautama dahatin sakti kéto. Nah, sida Sang Rama Déwa. Iya. Wah, ulun sira Déwa Prabu. Singgih titiang ngojah wecanan Ida Sang Maruti. Singgih Ratu, Ratu Sang Prabu. Wariwa sangrenga saturan sira Déwa Prabu. Risampuné kadi titiang mireng baos I Ratu. Luminget ing ulun, mapan ing ulun juga. Liwus umiber mari wonten ing Alengka Diraja. Dados iling anaké buka tiang, apan taén tiang kema makeber ka Alengkapura. Sira, yayi-yayiku katakan kakatku bersama. Mapan nuju Alengka kaselat dening segara. Nah, Déwa, Déwa, arin-arin tiangé buka makejang, sampan apan Alengkapurané selat segara, kéto baos Ida. Nah, mangké ada wangun di kadang-kadang Situbanda. Nah, Déwa, mangkin majago riku né. Lan jani ngaé krepet, kéto dah ngaé titi. Mapan sira Maruti mipraya miper marukoné mangkasa ya. Sawiréh tiang Maruti kema bakal makeber. Sawiréh tiang ané pidian bisa makeber, nggih dah. Waduh, luwih mangkana kadi sojar Maruti kayu apa demo Prabu? Loh, beda nanak man. Déwa, déwa, sang Anoman, déwa, asap. Tadi dia. Nah, sembah déwa, déwa. Sirang bapa. Kanan, raosan kacin ratuné. Wah, kita juga mangké. Wangi pun balik kanan angkasa. Nah, i déwa, déwa, jadi déwa, dia harus tidur di langit dia, déwa. I déwa, nama sida, apa? Nah, hari-hari déwa. Di kanan, kelinglang, Abu Nabi lah. Mari kanan gunung Himawan. Di Gunung Himawan, ada keramat itu. Sampun napi macam pemarginé. Bersidang nih. Sira bapanku kami Raja Sugih. Inggih Ratu, Ratu Bapa Sang Kapila Sugriwa. Lo kapan wihang sira nanak tuh wani lepas perbuatan wacana sira ya, Pak? Lo kapan nanak kadi sikian titiang purun sengsara wacanané aja. Lo Maruti Beprayo. Miper wari udah dengan kasu anu jui kanan gunung. Titiang Maruti Beprayo kema bakal ke Gunung Himalaya. Oh, ngruruh ikanang Jog Linglang kayu. Sing adulin bakal ngalih ané madan Jog Linglang. Oli wawu ngareng wawu sabdan sira ngareng. Nggih, Kapi Raja Sugriwa. Atekaning yayi kaka bapa sanak pedaya kesur sepuluh sama. Nah, inggih. Ratu, Ratu Sang Bapa Sugriwa, ketekaning kakiang jumawa lan nyaman-nyaman tiangé makejang watekin para wanara. Inggih, tarik. Ada yatna-yatna angamung jiwa Pramananda. Jani pada yatna-yatna ngomong jiwa Pramanané. Wapan sira Prabu Rahwana katekaning Bapati Sedayu madu kamu mau sesa. Sawiréh Prabu Alengkapura Irawana muang para patih makejang. Makejang saga sakti. Yén tunggu sama kadalah kita anu angen kena ketek. Situ bandu sira Maruti Beprayo umi permaru nanti mangkas rai. Inggih, Ratu. Watekin para wanara sami iring makarya berkat, makarya diri. Bang ya Ida Sang Murti jaga. Anakku Maruti. Wah, sama kena, kasama kena, kawalah kau di kalang raya. Wah, itu abi para di kandang akasi. Itu para nanakku boleh sedaya. Wah, kada. Mula ngala kesempati katekanin bapa jamawa. Nah, i déwa tidur di langit i déwa. Nah, oh. Ari-ari di déwané makarya kertep niki. Inggih, inggih, Ratu. Nah, kita tumut lawat sira bapa. Wah, gawe kanang kertep situ banda kayu. Iring, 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 iring. Wah, makarya kertep situ banda. Iring, iring, iring. Dah, baik dah, makan dah. Titiang. Muang kakak kampung cerakan ulun makur wangsan. Inggih titiang, Ratu. Yén tu buli sama kadelah ke prayuh miper baru ada di mangkas. Yang mau nalo-nalo, Ratu. Titiang sareng pianak titiang tan bisa makepur. Punapi caran titiang mangkin, Ratu? Ratu, ya. Inggih titiang. Muang gagak. Inggih titiang, ring napi pacang titiang ngiring tadi. Nah, itu anu, baru kau siku kiwa tangan saya. Inggih, yén kadi asapunika, landah-landah pangkai makepur dah. Lain kéngkén. Oh, melang tegakang magisangang. Ring suku itu dah. Ini raris, raris, raris. Wah, melang dua, sangat dua. Pangkai makepur dua. Tegakang dah, tegakang. Wah. Woi, pecah dah, pecah, tunggu ni, tegakang dah, magisangang dah. Wis. Lagi kita. Wah, kagak apa. Sampun, anu, mari wonten gulung dimulai. Rasa hajahan Ratu, pamibur ring angkasa sampun niki. Prapta ring Gunung Himalaya. Yén tunggu sama kandah. Enggak ada nyelah akan kena juk. Inggih, raris, raris, raris. Sané muah tujuh lima. Wah.